tu parumaenta dohot ianakhonta, nunga sahat ma tu boru ni amanta. Cukup ma, cukup. Horas, horas, horas. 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 Horas, horas. Lanjut, lanjut, lanjut. Baen ma jolo, baen ma jolo, seperti tadi. Horas, horas, horas. Horas. Siparhorasan, unang dipake on ate. Unang dipake on. Turun ma, turun ma. Di las ni rohanami tingki on, on ma hami punguan marga Siregar, andorang so manortor dope hami di hamu pandenami. Asa alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma nunga dialuhon damang tu Amanta na martua Debata. Alualuhon damang ma muse tu amanta raja, inanta soripada na ro di inganan on. Mauliate ma, alualuhon damang ma tu pemerintah setempat. Atik amang manortor hami, sala mandokkon hami. Asa adong angka apulapul sian nasida, alualuhon damang ma tu pemerintah setempat. Mauliate ma, ala marmula do gabe, marmula hahipason, marmula-mula. Liat ma panggabean parhorasan antong di hami saluhut pomparan ni Patogar boru bere na ro di inganan on. Asa liat ma antong angka parsaulian di hami tu angka na mangihut. Alani i mangaliat ma hami di hamu pandenami. Baen damang ma godang liat-liat i. Pamidang, pamidang, pamidang. Pasahathon sabi-sabi nami tu angka boru nami on. Baen damang ma na hombar tusi. Songon hata, asa baen ma sitio-tio i, padomu ma tu hasahatanna i. Mauliate. Ai tumut nai ma hulahula nami Situmorang. Ganda ma na operasi. Gabe hamu pamoruon nami. Nunga rade be hamu amang raja nami. Nunga, nunga. Nunga amang rade be hami amangboru. Amang panggoar panggonsi. Di na ro hami, di na manomunomu hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami, asa baen damang jo gondang panomunomuan i. Mauliate. Nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami dohot tulang rorobot. Alani i hamu amang pande nami. Ai teman-teman nami, amang nami, tulang nami, dohot tulang nami, dohot tulang rorobot nami. Sebenarnya ma gondang panomunomu. putariban tu huta nami on, raja nami sian Samosir. Jadi di tingki on ro do hami mandapothon hamu, huboan hami sipanganon na tabo laho dalan somba nami tu hamu raja i hulahula nami. On ma dalan nami, raja nami, laho pasahathon somba ni uhum nami tu hamu na laho ulaonta tingki on. Tung songon on pe raja nami, na boi pasahat hami, uju na tuatua, tintin na tinopa inna, hotang binola baen rahutna. Otik so sadia na pasahat hami tu hamu hulahula nami, sai Tuhanta ma na pasahat basubasuna. Botima. Horas ma, jarang ma na sadia. Jadi di hamu pamoruon nami, pamoruon nami marga Siregar, ro hami dison Situmorang Sipitu Ama, ro tu pogu ni alamanmuna on, i ma na pasahathon dengke sitiotio, dengke siundurundur, sai anggiat ma tutu di ulaonta sadari on, sai tio, sai mangkalashon tu na denggan, i ma anak dohot boru ni huria i, sai tu joloan ni ari on rap udur tu dolok tu toruan, i ma boru nami dohot hela nami, anakmuna nang songon i parumaenmuna. Songon hata ni situatua na mandok, tintin na tinompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe na songon on na boi dipasahat hami tu hamu raja pamoruon nami marga Siregar, las ma rohamu, Amanta Debata ma na manambahon pasupasuna. Botima. Jarak hamu, jarak hamu. Di na manjalo pasupasu sian joro ni Tuhanta i, di siala ni i di hamu hela nami dohot boru nami, ro hami dison pasahathon dengke saur, dengke tio, sai saur tu dolok tu toruan ma hamu, sai tiotio ma saluhut angka pansarianmu tu joloan ni ari on. Songon i ma sahat na uli, sahat na denggan, di na laho mulai sadari on sahat tu joloan ni ari on, di hamu hela nami dohot boru nami, las ma rohamu, di na manjangkon ro hami natuatuamu sian Pulo Samosir. Sai tamba Tuhan ma di hamu, di hita angka pasupasu tu joloan ni ari on. Amanta Debata ma na mandongani hita. Botima, mauliate. Di hamu, molo ada istilah ini, Sai horas, sai sahat ma, asa hata dohot panggabean i dohot pamoruon nami, sai horas. Botima. Di hamuna pahompu nami, bere nami Siregar dohot boru Tumorang. Hami ro ompungmu sian bona pasogit sian Urat, Samosir. Nantoari na didurung hami dengke na dapot on ma. Sitatup loja hami mandurung on, jala nunga herekhon tong hami asa adong pasahaton nami tu hamu. Dalan nami ma mangido tu Tuhanta, mangido tangiang. Asa anggiat hamu di na manjalo pasupasu parbogason sian Tuhanta Debata marhite na pasu-pasu sian huria i. On asa dengke saur do, dengke sahat, dengke sitiotio. Asa tio ma di hamu parsaulian, parsamotan tu joloan ni ari on. Nang songon i sahat ma pasupasu dohot hosa Tuhan di hami. Nang songon i saut ma panggabean parhorasan tu hamuna. Asa bangun na bahathon dengan tendorbean, horas ma hamuna manjalo. Nang songon i tamba di hamu panggabean, nang songon i di hami ompungmuna na pasahathon. Start, sale. Marsijaloan. Huhut hita jalo cuci tangan sekaligus nang dohot minum. Baen do. Oh, so markota pe radio. Lama, jalo hamu ma, jalo. Amin. Oke. Amanta raja, inanta soripada, raja ni hulahula nami saluhutna. Di hita saluhutna, natua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang paruhutna. Otik so sadia ma hulahula nami, tulang nami. Ya Tuhanta ma na pasahat nami. Di hita saluhutna. Ala adong do dipasahat. Tulang, pasahat hamu, molo pasahat hamu. Parjolo pasahat hamu ma jo tu tulangta Siregar. Parjolo ma di naposo ni Tuhan i. Mata duhut. Pasahat hamu. Cuci tangan ni. Sahat ma tu hita tingkat parlombaran. Turun ke tangan. Dison tulangmu Simanungkalit, Unur dohot ompungmu Simanungkalit. Simanungkalit, bona tulang Simanungkalit. Bona bere, jalo hamu, jalo hamu ito. Tulang rorobot nami Simanjuntak. Nah, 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 nah. Hulahula na tinuan na taho. Sahat ma hita. Sama-sama ya. Pasahat. Tulang palangpalang do tulang sahusa. STM Sehati sian tu parmusik. Tu parmusik. Pinggan palangpalang do. Dengke siuk. Pasahat hamu. Mandok hata ma. Dison inang amang ro do hami, donganmuna sapunguan Kornina Maranata, na adong di HKBP Tanjung Piayu, Resort Tanjung Piayu. Na dohot do hami amang inang marlas ni roha. Alana on dope nuaeng perdana sian punguanta pamuli anak manang pamuli boru. Gabe naek derajat nami parpunguan i na Maranata sadari on. Nang songon i hamu inang, keluarga Siregar, manang inang Rio, tong ma tutu nga naek be nuaeng levelmuna inang. Saotik sian hami, molo hami tong dope naeng mangihut songon hamu. Anggiat ma tutu di pesta pernikahan ni anakkonta si Rio dohot parumaenta, laos tamba ma las ni roha di hamu, tamba hahipason di amang. Nang songon i, atik boha songon ende nami nangkin, mungkin karena si Rio belum sah tadi, jadi ndang pada boha. Asa huajar hamu sahali nai, on ma doa nami punguan i na Maranata kepada anak kami, Tamrin Pandrin Rio dan parumaen kami boru Situmorang. Ende nami tangga yang didirikan di atas dasar iman teguh. Bila gelombang arus pencobaan menimpamu, semua teratasi karena Yesus punguan i na Maranata. Dirikanlah keluarga ini di atas Tuhan, di atas kehidupan, tetapi Tuhanlah yang di atas. Jadilah keluarga yang setia kepada Tuhan, takutlah kepada Tuhan. Atas nama punguan i na Maranata sasudena dan seluruh jemaat HKBP Tanjung Piayu, kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Jadi ma hamu, naeng ro ma hami laho manjalang hamu pasahathon ucapan selamat dohot pasahathon tumpak. Ia, baen ma. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, tolong aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Wow, aku rindu katakan padanya, aku rindu. Amanta soripada, inanta soripada, tarlumobi ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di bagasan tingki on tutu, nunga di bagasan las ni roha hita, i ma na manjalo pasupasu parbagason ma ianakhon ni punguanta, i ma anak nang parumaen ni punguanta, sian bagas joro ni Tuhanta. Sian tongatonga ni punguanta, Punguan Patogar Sektor Sibelung secara khusus pasahathon selamat menempuh hidup baru ma tu hamuna na dua, anak nang parumaen. Songon i ma, molo pe ndang ro dope na mewakili sian Sekota Batam, hami ma na mewakili dison. Diberkati Tuhan, cepat dapat momongan ya. Ditambahkan Tuhan rezeki dan ditambahkan juga segala berkat yang melimpah lagi ya. Songon i ma tu hamuna amanami na berbagas, amanami na hasuhuton bolon. Molo pe tung holan songon na ro sian punguanta dohot na boi tarbahen ni punguanta laho paturehon pestanta on, on ma na boi tarbahen punguanta, las rohanta bisa tingki on. Anggiat ma jujur na ro lam tarida sada ni roha, dos ni roha di tongatonga ni punguanta. Songon i haroro ni punguanta. Jadi ma, amang na hombar tusi, musikna pangidoan ni angka dongan boru Toba inna. Manang na panutuan sada, manang na piring, manang na termos, manang na aha pe jabuna di jabu. Gomar ma gurang, baen tu kantongna i. Marsitutu ma gomar ito. Godang, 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 godang. Ndang piga ni ma gomar. I do. Pamasu, pamasu. Iya. Ai sambil ni siapa yang makan sini, ya, toh? Masuk, makan. Mauliate ma. Dia songon i ma.